Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya na hikayan Este News, Webes, Marso 7. Mga laray uluhan ito natin mga sumat. Negatibo iton magiging epekto kung ipapagawas iton narco list antes iton piniliay. Ngan masobra 400 na nga pulis na patalsik darahin kahidabi ha negosyo iton illegal nga droga. Ngan para iton detalye ito natin mga sumat. Usa nga negosyante dinhi Borongan nakatagamtam Small Enterprise Upgrading Program itong Department of Science and Technology. Ayon report ni Dimni Jethel Casimo. Usa nakatagamtam DOS Small Enterprise Technology Upgrading Program and Samosari Creative Enterprises. Ang nakuha ang samosari nga mga materyales ken laser cutter machine and colored Xerox and scanner printing machine. Ang Small Enterprise Technology Upgrading Program o DOS setup, inusa nga diskarte habugos nga Pilipinas nga naghihikayat nga nabulig hit mga micro, small nga medium enterprise nga nagpapatupad hit mga makabagong nga teknolohiya para mapaupay itong mga produkto, serbisyo, operasyon na madugan itong pagiging produktibo itong mga negosyante. So ini ang purpose ini nga program para ma-improve it era existing products and services ngan ma-improve gyapon it era market then maging competitive iton firms. Ang programa ay nakatutok habulig han sumusunod nga mga prioridad han sektor. Pagproseso hiton pagkaon, mebles, mga regalo, housewares ngan decors, marine and aquatic resources, pagtatanong ngan agrikultura, mga metal ngan engineering, mga produkto ngan serbisyo hapan lawas o parmasyutiko, pati na iton ICT ngan electronics. Isa nga nahatagan ako higayon makapalit hini nga laser cutter and engraving machine nga nagagamit hiya pagkat iton dagko nga mga letters makaka hiniba-iba nga klase materials like board. Dirila handicrafts nga decors nakapokus sa pagbulig ang livelihood program handi Este kundi damo pa ini nga mga programa kinahanglan tatutukan ngan bantayan. Tikang didiya syudad han Borongan, Dimni Jethel Casimo, Eastern Summer News Service. Ginbandoan ni District Engineer Manolo Rojas, itong Department of Public Works and Highways Eastern Summer Office, itong ira mga project engineers nga magdumara in post-disaster damage assessment han nga tanan nga gintatrabaho nga infrastructure projects darahan pirang nga mga linog nga nakaiguhan probinsya didahan nakalabay nga mga bulan. Usa nga magnitude 5.2 nga linog in nakabayoghan probinsya harani ni Han Hernani niya na Enero 27 kan may ada pa usa nga nahipatika 4.7 magnitude niya naman han Enero 30. Nagsiring Engineer Rojas nga itong ira disaster response team in automatiko nga i-activate hatak na hin mga kalamidad. Igindugang paniya nga naka-standby itong ira crew nga heavy equipment pagbatonhin anuman nga mga problema. Iginpahayag naman han DPWH nga basehan ira monitoring waray anuman nga infrastruktura nga nahibang didahan nasabi nga mga linog. Halay naman nga sumat nagpahimat nun ni Malaysian Prime Minister Mahathir Mohamad kontra hiton pagtugot hiton Pilipinas nga makasulod in mga langyawanon dara kay makakaistorbo ini hiton political equation. Iniinhabot nga hiton mga pitad ni President Duterte nga mas mapaharanihat China iton Pilipinas nga nagresulta na inihin pagkaabot ngan hihin mil nga mga incheck para magtrabaho. Maabot na hinharos 200,000 nga mga Chinese nationals inagkaabot nga niya Pilipinas tikang 2016. Kadak-an haira nagtatrabaho didahin mga online gaming firms kundiin mga incheck lagi hapon iton ira mga customer. Igin kakahulop ini hindamo ang mga politiko dara kay nagin cause daw ini han paghataas iton presyo iton real property nawawad ang lugod hin trabaho iton mga Pilipino nga nakakaapekto ini hiton pamuruhisan. Prime Minister Mahathir in naghayag nga iyagin suspender in dagko nga mga kontrata habot nga iton China nga niton Malaysia.
Sumalaha iya, iton foreign direct investments indiri angay nga nagdadabi hin pagpasulod hindamo nga mga langyawanon para umukoy nga magtrabaho dinhi dara kay makakaapekto inihiton politika. Una na nga naghayagin pagkaalarma hi Finance Secretary Carlos Dominguez dara kay diri man daw nagbabayad hin income tax ini nga mga incheck nga nagreresulta ini hin pagkalugi hiton gobyerno hin bilyones pesos. Pero nagsaad hi Dominguez nga maghihimuyahin kaangayan nga mga pitad para masiguro nga magbabayad hiton buhis iton mga tanan nga mga langyawanon nga nagtatrabaho dinhi ha Pilipinas. Magkakaada hin negatibo nga epekto iton pagpapagawas iton narco list o listahan iton mga politiko nga kuno inahidadabi ha negosyo iton illegal nga droga antes iton eleksyon. Iton timing nga igintakda ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, imposible nga magresulta hin mga character assassination ngan posible mga violente nga insidente. Sumala kan Jacqueline De Guia, spokesperson hiton Commission on Human Rights, kung diri nakakapagawasin judgment iton kadamaan, bahinhin mga kandidato nga naatubanghin mga kaso nga plunder, siguro naman pwede irespeto ngan sundon iton due process. Una na nga iginhayaghan DILG nga ira ipapagawas ini nga listahan, hatak na nga maberipikar na iton nga tanan nga mga ngaran. Nagsiringan Malacanang nga iton mga ada listahan in pwede nala magsalawadhin kaso nga libel. Pero igindoon hiton Commission on Human Rights nga iton mga pitad para mapuypoy iton illegal nga droga in kinahanglan nga masunod hiton legal nga humanitarian standards. Lugod ginayat hiton komisyon iton gobyerno nga pahugutan iton paghikay hiton mga ebidensya hiton Philippine National Police ngan PDEA. Ginbabatikos iton kampanya kontra droga hiton administrasyon darahan damo na nga mga namatay didahin mga anti-drug operations. So by hiton records yan na naabot na hin sobra 5 mil katawaan namatay. Dida naman hinserihin mga police operations. Pero iton mga human rights groups nagsisiring nga maabot na inihin 20,000 upod na iton mga vigilante killings. United Nations High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet nagsiring nga diri angay nga maging modelo hin anuman nga nasod iton mga drug policies hiton Pilipinas. Naghayag naman hin pagkahulop in mga senador kataliwan umamin an Malacanang nga iton listahan hin mga politiko nga ginaaligar na hidadabi ha negosyo hiton illegal nga droga in iginbasehin mga wiretap telephone calls nga iginhatag nga dahan aton gobyerno tikang hin mga langyawanon nga ahensya. Nagpahinumdum iton mga magbabalaod nga iton anuman nga ebidensya upod iton wiretap conversation nga nakuha hin waray court order indiri pwede magamit ha korte. Pero nagsiring ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, may ada mga foreign governments nga nag-wiretap hin mga karukayakan hin mga kriminal dinhi ngan hiraamo ang naghatag hin impormasyon nga dahito naton gobyerno. Nagsiring pa Panelo nga ito na Estados Unidos, Russia, Israel ngan China, inaghatag hini nga mga impormasyon bahin hin mga politiko nga nahidadabi hin illegal trafficking of drugs. Duda iton mga senador nga tutuyoon ha nasabi nga mga nasod iton pag-intercept hin karukayakan ha telepono hin 82 nga mga politiko. Nagsaring ni Senator Tito Soto nga kun may ada man kaso nga igsasalawad kontra hini nga mga tawo kinahanglan ibase hin ebidensya. Gin-question ni Senator Panfilo Lacson kung palisiya na ba hiton gobyerno nga igtugot la iton invasion of privacy hiton iya kalugaringon nga mga mulupyo nga binubuhat hin mga langyawanon. Magpapadayon ito naton mga sumat kataliwan lahin mga pahinundo. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ngora iba nga sinasaligan o diyan kauuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Hadto anay, damo ang isda ang mga salog ug kadagatan. Malugsong kala ang mga sapa, makakapanikop ka na hin mga urang. Makadto kala ang mga kabakudlan, makakapanmurot ka na hin mga sihi, mga puruton,
nga makakalibre panurasura ni mo pamilya. Yan na, waray na hini. Waray na panhinabot hini ang mga kabataan niya na. Harayo na iton mga kaisdaan. Susut na. Talagsa nala iton mga puruton haaton mga kabakudlan. Kay ano nga nasugad hini? Ang pangisda nga naagamit hinanamita. O kundi man, ang pangisda nga naagamit in mga hilo o mga chemicals. Itong mga pesticides sa mga nga nalanay di ka nga mga uma. Ngadtuhan mga salog o karagatan. Asya ini, ito nakakapuuhan kinabuhi ang mga sapa, ang mga salog o karagatan. May babalik pa ba ang kinabuhi ha katubigan? Bangin pwede ba? Kung kita mag-uurusa ng pag-ataman ang aton kalibungan. We are very happy to inform you that the Diocese of Borongan is back to using mass media in the work of the new evangelization. As you already know, media is the new way of proclaiming the gospel. On June 26, 2018, we launched the Voice of the Word Media Network, and this is a multi-platform mass media facility that uses the latest tools of social communications. We can now reach those of you who are in the diocese and those in other places, even outside the country. Please help us to continue this work of proclaiming the gospel through the media. There are two ways to help this ministry. One, tune in to our DYBW land radio at 1368 kHz and DYBW online radio at estenews.org. Watch us in our local cable TV channels. Follow us in Facebook, in YouTube, and in Instagram, and help us spread the word. 2, please make a donations or a pledge, even just a small amount. If there will be thousands of us who will donate regularly, it will be a sustainable help in spreading the good news. For those within the Diocese of Borongan, you can send your donation to VW Media Network by Boulevard, Borongan City, or you may send it through your parish priest. For those outside the province or outside the country, you may deposit it in a bank or use your credit card. See bank
nga da naman han Pebrero yana nga tuig. Subayhan record nga igin pagawa sa Philippine National Police 322 sini nga mga pulis inagpositibo hin paggamit hin illegal nga droga samtang 199 inahidadabi hin iba-iba nga mga kaso pero may ada laghapon kalabutan iton illegal nga droga upod na hini iton extortion ngan pagbabaligya mismo han droga. Sumala hiton pamunuan, hiton Philippine National Police, nagpapakita la ini nga waray lugar iton mga corrupt nga police dida hiton ira organisasyon. Labot lahan mga napatalsik, may adag hapon 8,000 nga mga pulis an na-demote, an iba hini in-suspended. Igpapadayon iton Sandigan Bayan, iton panmati iton graft ngan malversation charges kontra kan Representative Rolando Andaya. Iniin kataliwan idinayhan korte an iya appeal nga ibasura an nasabi nga mga kaso. Mayada hini kalabutan han malampaya fund scam. Igintakda iton igtatakda iton third division iton bago nga schedule iton iya arraignment. Hiandaya in akusado hin 97 counts in graft nga 97 counts in malversation. Ngan nagresulta ini han sumala ka ira maanumali nga paggamit han pondo inabot daw ini hin 38 bilyon pesos. Samtang itun pagiging tangkod in kinahanglan nga maging issue diri la didahitong ti arabot nga eleksyon kundi hangatanan nga aspeto hiton kinabuhi. Iniamo ang naging pahayag ni Anay Solicitor General nga niya senatorial candidate Florin Hilbay. Iniya naging reaksyon ni Hilbay kataliwan han pamahayag ni Mayor Sara Duterte hiton hugpong ng pagbabago nga iton pagkatangkod o honesty indiri angay nga maging issue didahiton ti arabot nga eleksyon. Nagsaring Hilbay nga nadiri kita nga ginbubuwaan kita iton aton mga sangkay sanglit mas nadiri kita nga pagbubuwaan kita hin mga tao nga naghihingyap nga maging public servants. Mahinunumduman nga ginakusar ni Sara Duterte Higari Alejano nga buwaon darahan pagbuyagyag hini nga pondohan gobyerno an igin palitin mga t-shirts nga igin distribuer ni Bongko usa nga kandidato pagkasenador. Gindidepensahan gihapon ni Sara Duterte hi Amy Marcos nga naatubang hin mga batikos dara naman hiton iya pagbinuwa bahin han issue hiton iya edukasyon. Nakapagpagawas na ang Department of Budget and Management in 484.6